Ulepa unau hna, The Hakha Times la holh thangchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Kei hi kum hnih le cheu lawng ka ṭuan manh nain kaa lunghmuih ngai ko tiah Minister Pu Su Htet nih a chim. Sipin le Electric Minister hlun Salai Isaac Khen rian a chaangtu, atu lio Chin ramkulh cozah chimphuannak nawlngeitu Sipin le Electric Minister Pu Su Htet nih kei hi kum hnih le cheu lawng ka ṭuan caan a si nain ka ṭuan chung ah kaa lunghmuih ngai ko tiah January ni 18 ah a chim. Kum hnih le cheu lawng ka ṭuan nain ka ṭuan chungah ka ṭuan khawhmi tete hi pakhat hnu pakhat in chim ahcun a tam lengluang hnga. Cucaah a tawinak in chim ahcun Hakha ah hin Pirota market pi kan sak khawh. Cun khoika khua hmanh ah a um bal lomi Khargate kan sak khawh. Natala lam le Cilet lam ti bantuk ka rian hi khualtlawnnak lei a tel chih caah cu zong ka hlawhtling ngai ko. Ka rianṭuan chungah harnak ngaingai ka tong lo. Hluttaw he cozah he rualrem tein rian kan ṭuanṭi khawh caah tlam a tling khun tiah Minister Pu Su Htet nih The Hakha Times ah a chim. Ka siaherh ngaimi vialte Chin ramkulh pengkua chungah pengruk lawng ah Mahadat Alan mei kan hman khawh. Tidim, Tonzang le Palawa hi nihin tiang Mahadat Alan mei an hmang kho rih lo ti zong a chim fawn. Minister Pu Su Htet cu 2021 in 2025 kum tiang cozah thar Chief Minister ding ah an zumh bikmi minister pakhat a si tiah kan theih. 2020 kum Hakha peng chungah sualphun 208 a um. 2020 kum chung Hakha peng chungah sualphun 208 a cang tiah palek zung in January ni 18 ah kan theih. Hi kong ah Hakha palek zung Pu Sui Bik nih 2020 kum chung Hakha peng chungah sualphun 208 a cang. Hi sualphung a cangmi chungah hin pakhat le pakhat hmun i cuh in sualphung a cangmi a tam bik. Sualphun kan tawlrelnak ah kan tlamtlin khawh lomi a um lo, kan tlamtling khawh dih. 2020 kum chungah hin thahnawnnak sualphun voihnih a cang tiah The Hakha Times ah a chim. Atu lio Hakha sakhan ah hrenmi minung 11 an um tiah kan theih. Ni Hlun Sung ka si. Chief Minister Salai Lian Luai tel in Minister cheukhat hna nih Tikir khua ralzaam bawmhnak an pek tiah kan theih. Chin ramkulh Chief Minister Salai Lian Luai, Defence and Border Affairs Minister U Hang Win Aung, Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang, Chin ramkulh cozah Secretary U Tu Win le ramkulh huap ṭuanvo ngeitu hna nih January 16 ah Thantlang peng Tikir khua ralzam chungkhar 31 minung 160 caah bawmhnak thilri an pek hna tiah kan theih. An bawmhmi hna thilri cu eidin, thilri dangdang le puan tibantuk hna an si. Bawmhnak an pekmi hna hi tangka fang in cun singza le 16 leng a si tiah kan theih. Timit dinti hi din khawh a si cang ko, an i pe lo caah a si tiah Minister Pu Su Htet nih a chim. Timit dinti kong ah kan zai lengmangmi hi a ngaingai ti ahcun din khawh a si cang ko, an i pe lo ca tu ah a si tiah Chin ramkulh cozah chimphuannak nawlngeitu Sipin le Electric Minister Pu Su Htet nih January 18 ah a chim. Hi kong hi ka chim bal cang ko. Nihin tiang ah ti aa pehmi hi inn 4188 an si i 930 lawng nih a man an pek rih. Timit dinti hi felfai tein an tuah awk a si. Nihin tiang kan ding kho lo tiah an zai. A ngaingai cu Hakha a phan cang an i peh lo caah a si. Tangka singkhat an thawh lai i anmah inn tiang anmah tein an i tawlrel lai tiah Minister Pu Su Htet nih The Hakha Times ah a chim. Timit dinti hi KNLD le Muko Shui Company nih ṭuanvo lak in an rak thawkmi a si. USDP cozah chan ah honnak zong an rak tuah nain tlam a tling hlei lo caah sipin nih ṭuanvo an lak i dinti cu Hakha khuachung a phan cang, lak a duhmi nih i pe khawh a si cang tiah kan theih. Tutan The Hakha Times Laiholh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu, a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Elizabeth ka si.